Ӗненсен асамлӑх килетех. Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акцие те ҫак тӗллевпе йӗркеленӗ. Ачасен Хӗл Мучирен ыйтнӑ ӗмӗчӗсене пурнӑҫа кӗртме влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем пулӑшаҫҫӗ. Асамлӑхпа ҫыхӑннӑ праҫнике пирӗнтен кашниех чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Шӑпах Ҫӗнӗ ҫулта ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ-ҫке. Егор Макаров та ҫакна ҫирӗплетет. Ӗненсен асамлӑх килетех тет вӑл. Савӑнӑҫне пытармасӑр ноутбук пирки тахҫанах ӗмӗтленнӗ тесе хушса хурать. Пирӗн ҫемьере ултӑ ача. Виҫӗ хӗрача, виҫӗ ывӑл ача. Егор тӑваттӑмӗш. Вӑл питӗ ӗмӗтленетчӗ ноутбук пирки. Эпир елка желаний пурри пирки пӗлнӗ хыҫҫӑн заявка ҫырса ятӑмӑр. Ҫуркунне дистанционно вӗреннӗ вӑхӑтра питӗ йывӑрччӗ, ҫавӑнпа та вӑл хӑйӗн ноутбукӗ пирки ӗмӗтленетчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Елена Ижелеева уява амӑшӗпе пӗрле килнӗ. Юрлама юратакан хӗр пӗрчи синтезатор пирки иккӗмӗш ҫул ӗмӗтленнӗ. Акци вӑхӑтӗнче эпир ачасене тӗрлӗ вӗсен ӗмӗчӗсене пурнӑҫа кӗртетпӗр. Сӑмахран каласассӑн, культура министерстви Новочебоксарскра пурӑнакан хӗрачан ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртетпӗр. Эпир ӑна паян синтезатор парнелерӗмӗр. Планшет, велосипед, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли, ӑс-тӑна пуянлатмалли хатӗрсем тата ытти те ачасен ӗмӗчӗсене Ҫӗнӗ ҫулччен пурнӑҫа кӗртӗҫ. Хальхинче парне илнипе танах асамлӑха ӗненекенсем «Шапа патша майри» юмаха пӑхса киленчӗҫ. И что мне делать, сам решаю. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Георгий Кривошеин.